Dwi'n edrych yn ffab. Ma fi yw Hall, Augusta Hall, a.k.a. also known as Arglwyddes Llanofer, a.k.a. Gwenynen Gwent, a.k.a. Lady Llanofer. Ma fi yw Brenhines y Gwlan, a.k.a. fashionista y 4edd ganrif ar 15. Dwi'n dipyn o celeb lle dwi'n byw, chi'n gwybod. Anghofiwch Chanel, Calvin Klein, Nike a Primani achos Llanofer o Gymru rych chi angen. Fi wnaeth y wisg hon, ac mae'n un newydd sbon, the latest design, ond wna i esbonio mwy am hynny nes ymlaen. Welwch chi, roedd fy mam yn had yn dod o Loegr, ond symudon nhw i Llanofer ar ôl iddynt wneud tamaid bach o ffortiwn. Yn Llanofer dwi wedi byw ar hyd fy oes, mewn tŷ crand tebyg iawn i tŷ dol, gyda briciau coch a ffenestri mawrion ac 14 ystafell wely. Cefais fagwraeth dda nôl yn 1812. Byddai rhain dweud fy mod i'n posh. Wel, cefais addysg, cariad gan fy rieni, bwyd yn fy mol, sy'n fwy na beth cafodd llawer o blant yn y cyfnod. Nes i ddysgu am y byd. Des i hoffi coginio, yn enwedig y Welsh rarebit, y cheese on toast gorau. Ydych chi'n hoffi Welsh rarebit? A bara brith gyda menyn Cymreig? Ydych chi'n hoffi bara brith? Oh, dyna oedd fy specialities, ond nid gyda'i gilydd wrth gwrs, na. Des i hoffi arlunio, a gallwch gweld yn lluniau nes ymlaen, ac fe ddes i ddysgu Ffrangeg. A quelle joie de vivre. Mae'n golygu pleser bywyd. Ydych chi'n gwybod beth arall oedd yn bleser pur i mi? Dysgu Cymraeg, iaith Llanofer, iaith fy ngwlad. Ro'n i arfer sgwrsio gyda un o tenantiaid yn had am ddyfodol yr iaith, ac fe tynniwyd rhywbeth yn fy mol. Roedd llai a llai yn gweld pwrpas i'r iaith, ac felly roedd yn rhaid i mi ddysgu. Roedd yn rhaid i mi bod yn rhan ohoni, ac fe es i ati i ddysgu'r iaith yn syth. Ond dyw hi'n iaith brydferth. Yn Llanofer, nes i ymgatrefu gyda'n gŵr am 3 o annwyl blant. Heddwch i'w lwch. Daliwch ymlaen. Efallai byddwch chi'n gwybod pwy oedd yn ngŵr i. Ei enw oedd Benjamin Hall, ond Ben ro'n i'n ei alw. Roedd yn 6 troedfedd 7, bron dwbl y maint i. Dyn da. Mae tŵr a chloc enwog iawn yn Llundain wedi enwi ar ei ôl. Ie, y Big Ben. Allwch chi gredu'r peth. Roedd Ben yn politician uchel ei barch yn Llundain. Fe wyliodd bod y cloc yn cael ei adeiladu'n iawn ac fe benderfynon nhw enwi ar ei ôl. Ydych chi'n cofio fi'n dweud yn gynharach mai my fi yw Brenhines y Gwlan? Wel, fe es i ati i sefydlu melyn gwlan ar fy ystad. Melyn Gwenffrwd oedd ei henw. Ar wisg hon, dyma'r un gyntaf i mi ei chreu yn fy melyn i. Ar wisg Gymreig, ro'n i'n annog pawb i'w gwisgo. Godaeth broffail y wisg Gymreig drwy Gymru gyfan. Heblaw amdana i, ni fyddwch yn gwisgo'r wisg hyfryd hon ar ddydd Gŵyl Dewi. My fi oedd y lady mwyaf ffasiynol yng Nghymru. I fi, mae ffasiwn yn golygu edrych yn dda wrth gwrs, ond bod yn gynnes ac yn gyfforddus ar yr un pryd. A dyna pam bod gwlan mor ddelfrydol. Felly, sut yn y byd mae darn bach o wlan fel hyn yn troi'n rhywbeth mor fawr a thrawiadol a hyn? Mae gen i gynnig i chi. Beth am i ni fynd nôl mewn amser, nôl i gyfnod pwysig iawn yn hanes gwlan Cymru. Dyma ni,
1865. Dyma pryd y dechreuwyd y cyfan. Cymru oedd gwlad y gan a gwlad y gwlan. I ddechrau, byddai pobl yn gwneud pethau allan o wlân eu defaid mwyn wneud arian ychwanegol. Roedd cymryd un tenantiaid yn dod o Llanofer hefyd. Roedd pawb yn ei hadnabod fel teulu'r ogof. Benjamin Jones oedd pennaeth y teulu? Na, nid Benjamin fy ngŵr, ond Benjamin arall. Roeddent yn ffermio yn ystod y dydd, ond gyda'r nos byddant yn creu pethau allan o gwlân eu defaid i wneud arian ychwanegol. Bob wythnos byddant yn trefeili'r holl ffordd i Llanofer, i osod eu stondin i werthu eu cynnyrch, fel brethyn a blancedi. Ond, digwyddodd rhywbeth mawr ar ôl hynny. Roedd mwy a mwy o waith yng Nghymru mewn cyfnod byr o amser. Roedd o fel ffrwydriad. Y chwyldro diwydiannol. Ar draws Cymru, roeddent yn cynhyrchu glo, llechi, haearn, copr, plwm. Roedd angen lot o bobl i wneud y gwaith yma. Ac felly, roedd angen mwy o ddillad arnynt. Wedi wneud o wlân, wrth gwrs. Ond, roedd yn gyfnod anodd i weithwyr. Gwaith trwm, llafurus, oriau hir a maith. 6 diwrnod yr wythnos, 12 awr bob dydd, tywyll yn y boreth godi a tywyll wrth fynd adref. Yr un peth bob dydd. Ond roedd plant yn gweithio yn y milynau gwlân. Gwaith peryglus i ddweud y gwir. Mynd o dan y peiriannau gwehyddu, o dan y wennol bren oedd yn saethu'n gyflym o un ochr i'r llall. A gwaith y plentyn fyddai codi lan y darnau o wlân oedd wedi cwmpo ar y llawr. Yn wir, byddant yn cael eu cosbi am siarad neu edrych allan o'r ffenestr. Thou shalt not speak in this factory. Yn waith na hynny, roedd meistri'r milynau yn byw uwchben ac yn gallu edrych lawr arnynt. You! Less talking, more working. Faster, faster! You're late! Silence in this factory! Ond i fi, roedd amodau gwaith da yn holl bwysig. Roeddwn i'n trin fy ngweithwyr a pharch yn fy melyn i, melyn Gwenffrwd. Da iawn chi, gwaith bendigedig. Ia, cewch sgwrsio nawr. Dwi'n dwlu ar eich gwaith chi. Patrwm hyfryd. I fi, roedd ei hapusrwydd yn holl bwysig. Ond y cwestiwn mawr yw, sut mae gwneud brethyn? Mae'n dechrau hefo'r ddafad. Ydych chi'n gwybod faint o ddefaid sydd yng Nghymru? 10 miliwn. Mae hynny bron 2 gwaith yn fwy na faint o bobl sy'n byw yma. Anghredadwy. Ydych chi'n gwybod pa mor aml mae defaid yn cael eu cneifio? Unwaith y flwyddyn, fel arfer yn y Gwanwyn. Mae yna 8 cam i greu brethyn. Y cam gyntaf, cneifio. Byddai cot y ddafad yn cael ei chneifio mewn un ac yna'n cael ei rholio mwyn i gwneud un haws i'w drefnu yn y felyn. Yr ail gam yw didoli. Byddai'r gweithwyr yn trefnu'r gwlân yn ôl ei ansawdd pa mor dda yw. Hynny yw, byddai mathau o gwahanol o wlân yn gwneud pethau gwahanol yn y pen draw. Hynny yw, byddai dilledyn yn un fath o wlân a charpedi yn fath arall o wlân. Rydyn ni'n galw hyn yn didoli. Y trydydd cam, chwalu. Yn y cyfnod pan oedd llawer o wlân yn cael ei gynhyrchu, roeddent yn defnyddio peiriant enfawr o'r enw'r drwm. Oedd yn agor y gwlân i ryddhau'r ffibrau mwyn i gribo. Byddai'r drwm hwn yn troi a byddai ganddo ddanedd enfawr. Y cam nesaf yw cribo. Dyma fy hoff ran o'r broses. Yr hyn dwi'n gofyn wneud bob bore a nos, neu fel arall dwi'n edrych fel dafad fy hun.
Enw'r peiriant oedd yn gwneud hyn oedd y cribwr. A byddai'r cribwr yn datod y clymau ac yn sythu'r gwlân yn barod i'w nyddu. Cam 5. Nyddu. Am air od. Ond y proses o nyddu sy'n troi'r gwlân wedi gribo mewn i edafedd cryf fel hyn. Enw'r peiriant oedd yn gwneud hyn oedd y mil nyddu. A byddai'r mil nyddu yn cynhyrchu sawl un o'r rhain ar yr un pryd. Doedd teulu'r ogof ddim yn berchen ar y mil nyddu. Y siani nyddu oedd ganddo ef. A roedd y siani nyddu ond yn cynhyrchu un rholyn ar y tro. Ond byddai'r mil nyddu yn cynhyrchu 400 rolyn ar yr un pryd. Anhygoel. Chi'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng y ddau? Un person ar y siani nyddu fan hyn, a sawl person yn gweithio ar y mil nyddu. A drychwch, plentyn yn gwneud y gwaith peryglus o dan y mil nyddu. Cam 6. Gwehyddu. Cam bwysig. Pan mae'r edafedd yn plethu gyda'i gilydd fel hyn i wneud brethyn. Enw'r peiriant oedd yn gwneud hyn oedd y dobcross. A dyna ni, mae ganddoch chi frethyn. Ond cyn y gallwch chi ei ddefnyddio neu ei werthu, rhaid i chi gwblhau camau 7 a 8. Cam 7, golchi a sychu. I chi eisiau gwybod cyfrinach? Roedd PP yn glanhau gwlân yn well na dim byd. Oherwydd hyn, roedd pobl yn gwerthu eu PP ymlaen at y melynau gwlân. Pwy feddyliau y byddai rhywun yn gwneud ffortiwn o fynd i'r tŷ bach? Fi. Ta beth? Symudwn ymlaen at gam 8, lliwio. Os yr ydych chi eisiau brethyn un lliw, fel hyn, rechyn ei liwio ar ôl golchi a sychu. Ond, os yr ydych chi eisiau brethyn patrymog, fel hyn, rechyn ei liwio cyn iddo gael ei gribo, cyn iddo fe droi mewn i edafedd. A dyna ni, mae ganddoch chi frethyn. Pam defnyddio gwlân y ddafad i wneud dillad? Ydy, mae'n feddal, ond mae sawl rheswm arall i ddweud y gwir. Mae'n eich cadw chi'n gynnes yn y gaeaf, ond eto'n cadw chi'n cŵl ac yn ffres yn y gwres. Ydych chi'n gwybod beth oedd y digwyddiad mawr yn 1914? Ie, y rhyfel byd cyntaf. Beth yw'r cysylltiad rhwng y ddafad a'r rhyfel yma? Roedd uniform y milwyr wedi wneud o blaen. Roedd ei sanau wedi wneud o blaen hefyd. Ond, roedd yr ymodau yn ffosydd yn wael iawn, ac roedd traed y milwyr yn boddi yn y mwd glib a'r corsydd. Oherwydd hyn, roedd angen newid ei sanau yn aml iawn. Ond, heb y sanau yma, byddant yn gallu dal rhywbeth o'r enw trenchfoot. Dyma oedd oes aur y melynau gwlân, achos roedd gymaint o alw am uniforms a sanau ar gyfer y milwyr. Ond, ar ôl i'r rhyfel orffen, roedd llai o alw am ddillad, ac felly roedd angen cau llawer o'r melynau. Dwi mor falch fod pobl dal i wisgo gwlân, a bod y wisg Gymreig wedi ennill ei phlwyf yng Nghymru. Gallai ond gwenu mewn balchder eich bod chi a phawb yng Nghymru yn dal i wisgo'r wisg Gymreig heddiw ar ddydd Gŵyl Dewi. Ond cyn i mi fynd, rhaid i mi ddangos yn lluniau wnes i chi. 1834, enillais y wobr gyntaf yn yr Eisteddfod Genedlaethol am ysgrifennu traethawd am bwysigrwydd y wisg Gymreig, a'r lluniau yma oedd yn cyd-fynd. Gallwch gweld y lluniau yma yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Mae rhai pobl yn dweud mod i'n dipyn o Welsh rarebit. Peidiwch anghofio amdana i, Augusta Hall.
a.k.a. Arglwyddes Llanofer, a.k.a. Gwennanen Gwent, a.k.a. Lady Llanofer.